ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯚꯨꯠꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ. ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯉꯤ, ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯜꯂꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤ. ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ. ꯍꯟꯗꯛ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯒꯅꯤ." ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯈꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯪꯉꯤ. ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯚꯨꯠ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ. ꯚꯨꯠꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯦ, ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯁꯤ ꯂꯧ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ. ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯚꯨꯠ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯅ ꯁꯪꯂꯒ ꯑꯍꯜꯒ ꯅꯍꯥꯒꯗꯨ ꯇꯨꯝꯃꯤ. ꯉꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯦ, "ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯚꯨꯠ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯪꯂꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟ ꯃꯆꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯒꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯁꯤꯡꯒꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯤꯜꯂꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯊꯣꯛꯂꯦ. ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯁꯦꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯣꯏꯔꯦ, "ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ." ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯗꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯔꯤꯉꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯦ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯎꯅꯤꯡꯕꯇ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ. ꯁꯤꯡꯒꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯍꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Makha pangna chatkiba naha aduna numit tathokibadagi haibi makhong amada leknanaba sem sare. Chak lamanduna paliba haibi adu ama heklaga kok chathoklure. Haibi adu charubada naha adu manatondu asum sangdorakle. Manatondu thingba yadana jiri sangdorakpana awang pangna chatkiba marup aniduna lairiba mafam adu yaure. Angakpa thodok adu ubada makoi anina natongi khongul liduna lakpada haibi makhongda nupa ama manaton sangdokhibagi arumba amadi awaba maita khangba ngamjaduna leimaida ona thoina khanglamba adu thingnarure. Hangnarakpada makoigi marup nahaduni haiba khangle. Numittugi ahingduma makoi haibi makhongda adum lekle. Athingba ahing nungya yorakpada hana khongnang makhongda thingnakhiba bhuttu amuk hanna thorakle. Wari sanaraba matungda bhutna manaton sangdokliba nupa aduda haibi akangba machet ama pizabadagi manaton asangbadu asum tensinkiduna hanagi phibamda pop taraboire. Thodok adu ubada makoi ahummak haraure. Adudagi makoina bhutta hokhiba thodok pumnamak tamduna tahalle. Bhutna takpa matungina haibi asangba kharaga akangba kharaga puraduna ningthau macha nupigi mafamda laman khumnabagi damakta konung tamna lakle. Konung maya yorabada marup ahumdu yum amada lotuna leire. Aduga konungi chak thongba nupa amada lona ngangnaraga ningthau macha nupigi chaklukta masak uhandana haibi asangba machet ama hapchinhalle. Haibi asangba machet ama yaukhiba chak adu charubadagi ningthau macha nupi adu manatondu khanghaudana pangsangta sangdorakle. Ningthau macha nupidu naton sangdokpagi anaba khangba ngamjaduna ayo haiduna famungda ona thoina khangboire. Paw asi leibak pumba tanare. Ningthauna leibak sin thungna lauthoi. Naton sangdokpagi akiba fanglaba laina asibu layengduna fahanba ngamba nupada ningthaugi machanupi luhongani. Wa si tabada marup ahum tanaraga naha adubu maibu oina ningthau machanupigi anaba layengdunaba thakre. Naha asina ningthaugi konung manungda chamlaklaga ningthauda hairai. Nacha ibemagi anabasi laibak amukta yingzage. Ningthauna haramna taram oklaga hairai. Yengbiyu oza maiba. Leibak asigi maiba fanyam laktuna yengkhrabani. Kari amatta kanade. Aigidi icha mathantani. Aina mabu ichanupi nupa ani maksaktuna yokcharakpani. Mana mangkhrabadi ningthau aidi loiredo. Magi thawai asi ozana amuktadi kanbiyune. Layengba haure. Naha maibana maibagi haunabi khayom lakpa jaban thabana chingba taure. Madudasu anabasi phaba ngamdre. Maibana hairai. Nacha ibemagi si yamna luba anaba haibadu oire. Pak phau haiba yaroidauri. Ibemana minam sori daudana migi mapot khara laurura male. Madugi langzaruba maral aduna maram oiduna anaba si phaba yararoi. Wa si tabada ningthau machanupidu ikairap tauna. Mana lauruba mitrangi pochai singdu loina pithorakle. Madu fanglaba matungda maiba sariba naha aduna mamal yamlaba hidaki maungda haibi akangba khara puthoraktuna pizare. Madu hek chabadagi ningthau machanupigi sanglamba manatondu asum tensilaktuna hanagi maung adu kaidana hanjinkre. Madu ubada ningthau amadi angam athau pumnamak haraunakhi. Marup ahumdu ningthaugi manamathum amatta lauduna leibak koiba chakhi. Aranba thabaki mahidi awaba ikaiba nangba nattana atai karisu oide haibagumna ningthaugi machanupidu mana tauruba phattaba thabakkidamakta awaba amadi chopa nangki.